bizler ve sizler için görüntüledi. Bugün Gizem Özdil'in mutfağına konuk olacağız. Sosyal paylaşım sitelerinde tıklanma rekorları kıran yemek tariflerinden birini bugün bizler için yapacak. Merhabalar Gizem Hanım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yemek tariflerini konuşuyor. Evet, ben de Yapıyor. şaşkınım ama etrafımdaki herkes beğeniyordu. Twitter'da da paylaşmaya başladım. O tariflerden birini bizimle paylaşacak şimdi Gizem Özdilli. Bizim için ne yapacaksınız Gizem Hanım? Bildiğimiz bir kaburga, fakat kaburgayı pekmez soslu yapacağız. Yanına mantar ve fırın patates yapacağız. Nereden öğrendiniz yemek yapmasını Gizem Hanım? Böyle bir özelliğiniz olduğunu bilmiyorduk doğrusu. Benim dedem çok iyi bir lokantacıydı. Yani Ankara'nın en büyük, en eski 4-5 lokantasının sahibiydi. Sanırım genetik hafıza, ondan kalan şeyleri demek ki uyguluyorum. Kaburganın yanına sebze olarak mantar sote hazırlayacak Gizem Özdilli. Herkesin bildiği gibi taze mantar alıyoruz. Soğanları ince ince kırıyoruz. Zeytinyağında onları biraz harmanlıyoruz. Yani etin yanına sebze olsun diye yapıyoruz. Nasıl bir yemek ortaya çıkacak merak ediyoruz doğrusu. Hadi başlayalım artık. Önce mantar soteyi hazırlıyor Gizem Özdilli. Önce soğanları minik minik, ince ince doğruyoruz. Ben yemeklerin içine herkesin bildiği yemekleri yapıyorum aslında. Diyecekler ki yani bu ne bildiğimiz yemek. Yemeklerin içine farklı baharat ve farklı malzemeler koyuyorum. O yüzden tadı Sos farkı. yani sos ve baharat. Dikkat ettiyseniz kültür mantarı değil doğal mantar kullanıyor Gizem. Önce soğanları atıyor tencereye. Doğal. Bu da var. Biraz sonra da mantarları. Tuz, karabiber ve 2 tane de kesme şeker atıyor karışıma. Kesme şeker neden atılıyor? Daha lezzetli oluyor. Yemeğin sarımsağını her zaman ben en sona koyuyorum. Yani herhalde herkes öyle yapıyor. Çünkü sarımsak çok çabuk pişer. Yanar, yandığı zaman da acı bir tat verir. Mantarlar kavrulurken fırında patatesi hazırlıyor kaşla göz arasında Gizem Özdilli. Zerdeçal baharatıyla karıştıracağız. Zerdeçallı fırın patates koyuyorum. Bunları kendi kendine yaparak mı keşfettin? Yaparak veya nereden bildiğimi bilmiyorum. Ben içine böyle minik soğanlar vardır ya. Bunlardan koyuyorum. Bunlar çok güzel lezzet veriyor. Bu zerdeçal bol miktarda üzerine döküyoruz. Tuz. Bu da kaya tuzu mu? Deniz tuzu koyuyoruz. Pişmemiş haliyle bile muhteşem gözüküyor şu an. Patateslerin rengi zaten kızarmış gibi oldu. Şimdi fırında bunlar 15 dakikada mis gibi olacak. Yayıyoruz hepsini. Patatesler fırına girerken ana yemeğe yani pekmez soslu kaburgayı hazırlamaya geliyor sıra. Önce sosun tarifi geliyor. Sosunun malzemeleri 4-5 diş sarımsak, pekmez, tuz, karabiber. Ben üzerine birazcık mantar tozu dikiyorum. Ben birazcık da acı koymak istiyorum ama size sorayım dedim. Acı sever misiniz? Severim. Çok acıdır. Malzemelere ek olarak acı pul biberi de ilave ediyor Gizem Özdilli. Zaten bu sosun en güzel tarafı tatlı ve acının bir arada olması. Pekmez tatlı, içine koyacağım pul biber acı. Sos hazır. Şimdi eti mühürlemeye geldi sıra. Hanımlar biliyordur mutlaka ama biz yine de söyleyelim. Yüksek ısıda döküm tavada 2-3 dakikada kızartılan etin suyu içine hapsediliyor. Etin yumuşaklığını ve sululuğunu sağlamak, yani kurumaması için fırında yaptığımız bir işlem. Ve kaburgaları mühürlüyoruz. Fırına koyacağız. Fırında da bir 15-20 dakika. Orada da salatamızı yapacağız. Yani aslında toplam hepsi maksimum 25-30 dakikada pişmiş olacak ama 3-4 çeşit. Görüntü iştah açıcı gerçekten de. Son aşamaya gelindi artık. Etler fırına girmeye hazır. Et mühürlendi şimdi. Etimiz mühürlendi, yani bak dikkat edersen hiç su yok. Sadece yağını bıraktı. Etin suyu içinde kaldı. Ördek de yapabiliriz. Ördek eti için de süper olur bu sos.
Fırında ördek yapabiliriz. Hindi yapabiliriz yine aynı sosla. Son olarak sosun üzerine mantar tozu serpiştiriyor Gizem Özdilli. Üzerine mantar kurusu döküyoruz. Pekmez soslu kaburga fırının yolunu tutarken Gizem de salata hazırlıyor. Bildiğimiz yeşil salata sadece elle ben parçalıyorum. Bıçak değdirmiyorum. Vitamini gitmesin. Vitamini evet yani daha üzerinde kalsın diye. Fesleğen, taze nane mutlaka, dereotu. Onlar salata düşünemem bile. Şu anda hazır. Bu arada her şeyi iri kesiyoruz. Evet. Ufuk çünkü bu salatayı özellikle böyle iri kıyım seviyor. Küçük bir yerde dışarıda yemek yiyorsak küçük kesim geldiyse hemen yollar. Soğanların acısını almak için deniz tuzuyla ovalıyor Gizem Özdilli. Bu arada patatesler yanmasın sakın. Var gibi ama kızartma değil. Manzara iştah açıcı. Maşallah karınca gibi Gizem Özdilli. Hiç boş durmuyor. Şimdi de sofrayı hazırlıyor. Down the step, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, the party don't stop now. Etler de enfes gözüküyor. Make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight. Mükellef bir sofra oldu gerçekten de. Son olarak sevgilisi Ufuk Bey de işten eve gelip masanın başındaki yerini alıyor. Aslında bu sofra sizin için hazırlandı. Çünkü yemeği yaparken isminizi Öyle mi? ağzından düşürmedi. Zannederim sadece benim için değil, misafirlerimiz için de hazırlanmıştır. Günün en güzel saati bu saat. Bu saatte gelip Gizem'in güzel yemeklerini yemek tüm yorgunluğumuzu maalesef Like Mick Jagger. geçirmiş olduğumuz o sıkıntıların hepsini birden hallediyor. Övgü dolu sözleri fazlasıyla hak ediyor gerçekten de Gizem Özdilli. En güzel hangi yemeği yapar? Vallahi hepsini güzel. Gizem'i tanıdığımda bu özelliğini bilmiyordum. Cidden gördüğüm zaman da çok şaşırdım. Çünkü beklemiyordum. Böyle bir sürprizi beklemiyordum. Bu kadar güzel şeyin üzerine ayrıca böyle bir güzelliğini de görünce çok keyif oldum. Kalbe giden yol mideden geçer diye boşuna dememişler Ufuk Bey. Gizem'in yapmış olduğu bu güzel yemekler sadece kalpten geçmiyor, kalbi delip geçiyor. Bu arada Gizem Özdilli ile Ufuk Ataç'ın ekranlardaki ilk röportajı olduğunu da belirtelim. Birlikte Sen gazı 4. vitese taktın gidiyorsun. Arkadaşımız Ömür Sabuncuoğlu iki sevgiliyi yan yana yakalamışken evlilik sorusunu pas geçmiyor. gelinlikler içerisinde görecek miyiz Gizem Hanım'ı? Yani zannederim bugünkü konumuz yemek olacak değil mi? Yemeğe konuşacağız ve bence onları ileriki zamanlarda hep beraber bakacağız. Where you from? How's it going? I know you got a